Mani kas ojek. Ini mari luung nih, sisip nih luung. Duh. Aja nih. Aduh. Wah, jak dini kadén ijo nak. Bening berita ada, ada berita viral. Mai rengas siap gén, jak berita apa kono jak gelu dogén. Ini no, beri apem aji 80 juta. Apem apa 80 juta, nih ngaé gén dalu mah beli 80 juta ngelangi dah. Orang apem nih baca nak jak siap gén pelali tuh nonton siap. Nih baca nih, nih, apem nih. Apa kono penasaran aku nih. Wih, nah, bomoh teh cak apem pun itu. Oh, oh. Oh, kéné sing ada nih. Apa nih? Videonya sing ada. Nih, video, dah kira aku kemarin nang mulih. Muané dua video nih, nih, nih. Wah, barang pocok. Link nih Bu Adus sana ngirim nih di ijo nih, di Songgemrong nih Bu Adus sana. Wah, 80 juta kita ngadep gitu. Oh, nang apa nih? Jangan nih, nang. Gimana tuh, ngarang sih? Pidan laklak pun mal. Ini apa pun mal sih? Lulus gitu apa men? Mumu alih videonya mungkin nama ada ya videonya. Nah, nah, nah. Aku kasih IQ nah, sakit iya ngelah, sakit iya nak demam sama ngudek-ngudek HP gini. Nah, nah. Kamu nah, nah. Leng, limo tuh nak. Sabagian gitu-gitu jak saat. Corona jumah kati maong barang setiap kali. Silih, corona barang tawang langsung. Jak heran, corona barang gitu di payu 80 juta deh nah. Corona jumah payahnya cara nago bandeng idang. Tapi penasaran sih bener ngenang ketinggalan. Milu bolanya malih lah yang di dia nawang.